Evini seviyorum. Evi mi süpürüyorsun? Bana yardım mı ediyorsun anneciğim? Evet. Aferin sana. Anne. Anne. Ama arabamı bu topları bir de. Bu sineğim bitti. Bitti mi? Koltukların altlarını süpürdün mü anne? Böyle. Tamam, ellerine sağlık. Bak orada kumların kalmış. Kumlarını da süpür. Ellerine sağlık Kuzey. Aferin benim oğluma. Bitti mi işin? Bitmedi. Bitmedi mi? Bitmedi. Tamam. Bu yeri bitti. Tamam.